Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Jumaat 10 Disember. Sebelum tu saya agak tercicir sedikit ya. Tidak ada membuat sebarang upload video semenjak 6 Disember. Ada sedikit majelis yang untuk diuruskan ahli keluarga. So sedikit kesibukan. Namun begitu trading tetap trading. Dalam masa yang sama juga saya tidak ada membuat trading yang lain. Maksud saya tidak ada satu open position yang lain, melainkan ada sedikit goal semalam. Yang ini saja yang saya dapat semalam, baru semalam. Dan sebelum tu saya ada trade CAT Japan. Tetapi apa yang berlaku, saya ada sell dan price terus menaik dan akhirnya saya terpaksa cut loss. So saya kerugian dalam sekitar 300 USD. So itulah jumlah yang saya mampu untuk rugi. Mampu dan bukan cakap selesa lah. Menerima kerugian tu dengan santai lah, macam tu. Kalau mungkin lebih itu, kalau sekitar 501.000 mungkin terasa pedih lah macam tu. So kalau untuk penny CAT Japan ni 300 insyaAllah. So saya terus kira santai saya. Okay, so tidak semestinya apa yang kita rancangkan semua berjalan lancar, walaupun sebaik mana pun kita berusaha ke arah kebaikan, pastinya ada sesuatu juga yang menghalang. So itu very simpelnya. Walaupun saya sudah lama menggunakan Ichimoku, itu tidak bermakna memberi satu jaminan bahawasanya teknik apa yang saya gunakan dengan menggunakan Ichimoku itu adalah terbaik. Okay, pastinya ada load fall atau kerugian dan pasti ada juga kekurangan. Okay, so lebih-lebih lagi dalam forex ni bukan semudah gitu. Okay, baik, itu sedikit surutan untuk dalam minggu ni. Untuk gold, saya melihat gold akan berpihak kepada bearish sell seperti yang kita jangkakan awal sebelum ini. Okay, kita akan menjangkakan price, expecting price akan 1800, but somehow price hanya mencecah kepada 179 1792. Kenapa label ni price tu saya cuba perbesarkan biar agak jelas ya. Kenapa price sampai di situ? Ini kaedah saya dalam mencari satu solusi apabila price seperti berlaku macam ni. Sepatutnya yang kita selalu jangkakan price, once the price touch this trend line, price terus reject, but somehow price tu naik atas dulu. So apa yang berlaku di ketika itu, saya akan mencari garis-garis yang horizontal seperti yang ini. Makanya itu saya tandakan. So price akan stuck di situ. Okay, so the price membuat rejection, itu jadi price drop. Baik, so sekarang kemanakah price? So saya akan menjadikan price akan terus drop.
Okay. Malah uh, ya, malah hari ini uh, saya akan menjagakan price akan membuat sedikit pergerakan yang agak bukanlah dikatakan free fall, tetapi akan membuat satu gerak kejatuhan yang agak uh, besar sedikit berbanding semalam mungkin. Itu jangkaannya tidak semestinya betul. So, di manakah kalau saya selalu pertanyakan, persoalkan, so kalau price ni nak jatuh, jatuhnya supaya mana? Ayo kalau kita, ini cara saya melihat. Okay. Di skala daily, saya nampak di situ. Saya sudah perkatakan tadi, saya akan fokus kepada sell. Okay. Namun hari ini hari Jumat ya, saya lebih berhati-hati. Okay. So saya melihat di sini adalah, kalau korang di sini lihat, perhatikan, ini adalah garisan yang mendatang. Ini adalah tip saya, cara saya. Okay. Saya akan buat marking di situ, garisan yang mendatang. Okay, itu yang pertama. Garisan yang kedua saya nampak ini, okay, yang di bawah. Tidaklah perlu kita tepatkan sangatlah, tapi at least itu jangkaan. Yang penting kita ada membuat satu dapat membuat satu anggaran, walaupun tidak sepenuhnya, namun itulah anggaran kita. Dan kalau kita perhatikan di sini juga adalah yang mendatar. Okey, yang merah. So marking, kita marking. So bermakna kita ada tiga garisan support yang price akan capai. Right. So kalau di skala time frame yang kecil baru kita nampak ya di situ. Maka di antara ketiga-tiga ini saya akan memilih sama ada yang pertama dan kedua yang ketiga. Of course tentunya saya akan lebih memilih kepada yang pertama. Kenapa? Ini adalah lebih apa ya? Itu yang dulu dicapai, insyaallah. So makanya di situ saya menjadikan garisan yang pertama ini sebagai satu TP1, ya, TP1 saya. So dan selebihnya itu adalah TP2, TP3 macam tu. But make sure kita ada membuat BE, okay. So itu cukup. Okay, ini TP pertama saya, target, second TP and third TP. Okay. So sekarang ni kita akan melihat, tentunya price akan membuat pullback terlebih dahulu sebelum membuat satu terjunan. Persoalannya di manakah price akan membuat pentulan terlebih dahulu. So I'm expecting price akan naik, okay, lepas tu baru turun. So this being to be my first TP. Ini first TP saya, kedua dan ketiga. So sekarang ni kita akan lihat di manakah, where is the best price untuk kita menggunakan sell. Saya selalu mengambil kira yang ini, Kijun, adalah di mana titik point untuk saya memulakan sell. Saya sudah perkatakan tadi, saya I'm just looking for sell. So makanya saya sekarang ni malah support pun sudah saya kenal pasti. So sekarang yang ketiganya saya hanya melihat di mana saya mencari, di mana saya nak memulakan sell. So saya akan lihat di skala H4, kalau korang perhatikan di sini. Di skala H4 ini adalah ini sudah, kalau korang perhatikan, ini adalah chotic candle ya, and sudah breakout. So saya ambil kira label ni. Okay, saya ambil kira. Saya buat marking body saya. Okay. Terpulang kepada masing-masing, ada yang ambil wicknya, ada yang ambil jarumnya, whatsoever. Yang penting saya hanya mengambil ini sebagai petanda saya. So saya ambil kira di sini. Okay. So sekarang ni saya lipat time frame yang kecil. Saya nampak di situ agak terlalu rendah.
Okey, kalau saya mau memulakan pun saya akan mengambil kira di sini adalah mungkin agak load yang agak keras sikit lah. So di situ saya akan membuat. So ada dua label yang saya harus perkirakan. Baik. Nah di situ ada dua. Okay. So price, I'm expecting price akan naik terlebih dahulu. Itu adalah maksimum price to next itu. Kenapa sampai di sini? Ini adalah price dia breakout sebelum ni. Okay. Kalau korang nampak di sini price to breakout. Okay, breakout di sini. So makanya di situ. So ada tiga label yang saya perkirakan, pertama, kedua dan ketiga. So tentunya saya akan membuat satu lot yang berbeza-beza. Yang di bawah ni mungkin agak lot yang agak kecil, sederhana, dan dekat atas ni baru sedikit satu keras lot dia. Dan TP, of course, yang saya perkatakan tadi, this going to be my first TP, second TP, and last one. Okay, so overall itu yang saya nak sampaikan untuk video kali ini. So my mapping, walaupun masih lagi price akan jatuh, itu saya lebih cenderung kepada di skala time frame yang agak sederhana terlebih dahulu. Lagipun hari ini hari Jumaat. Selain dari itu, saya tidak mau terlalu jauh because of disebabkan pembentukan di skala H4 ni jelas seolah-olah sepertinya proses membuat head and shoulder sepertinya seolah-olah seperti sudah beres gitu. So ini adalah shoulder, head and shoulder. Okay. Cuma kalau kita tidak nampak begini, kadang-kadang jangan heran lah, agak mengelirukan juga tu. So sebetulnya itu. Okay, head, shoulder, and shoulder. So sekarang ni in the process of shoulder. Shoulder ni dekat sini. So sama ada je breakout, kita wait and see. So apa yang berlaku sekarang adalah we grab all the kejatuhan ni yang di skala time frame yang agak sederhana dulu. So okay, sebagai conclusion, kesimpulan saya, I'm looking for sell untuk hari ini dan hari kedepannya itu nanti kita lain cerita. Dan untuk makluman semua kawan-kawan dan sahabat-sahabat di luar sana, saya seperti lazimnya bila di bulan Disember saya agak slow. Dan the third week of December saya akan bukanlah katakan rehat. Saya sukar nak rehat untuk trading ni. Saya agak kurang berselera. So I really go slow down untuk bulan Disember. Kenapa? Because of market yang betul-betul uncertain. Ketidaktentuan market pada bulan Disember ni is very high. Ya mungkin disebabkan faktor Christmas, toward to the year end, then maybe untuk sambutan Happy New Year macam itulah. So saya mengambil kira juga faktor tu. Makanya by next week saya tidak juga berani janji. Kalau ada setup, saya akan trading juga. Jujur saja saya agak sukar untuk tidak trading, itu saja. So namun selera saya untuk trading seperti biasa agak berbanding dengan hari-hari sebelumnya agak mengurang because of yang saya perkatakan tadi, Christmas, market to the year end, hujung tahun, dan celebration for Happy New Year macam itulah. So apapun, mudah-mudahan korang terus profit dan hari ke depannya. Dan saya juga January juga saya agak slow. Then I only start trading maybe second week of January.
So hari kedua tu baru saya trading. Minggu pertama saya agak slow because market baru naik. Macam tu lah. Namun ini saya perjangkakan. Saya tidak tahu apa yang berlaku di depan nanti. So tetapi namun kalau ada setup dan SOP yang saya perlukan, saya trading juga. Okay, cuma saja saya perkurangkan kegiatan saya dalam trading. Okay, so itu saja yang dapat saya kongsikan hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang saya kongsikan ini dapat memberikan percambahan pikiran kepada kawan-kawan di luar sana, especially dalam penggunaan Ichimoku. Cara penggunaan saya Ichimoku tidak bukan itu yang hakikinya. Mungkin korang apabila korang mengkaji betul-betul korang akan menjumpai satu kelainan. So tidak ada salahnya dalam kita berbeza penggunaan satu-satu indikator. Yang penting apa yang korang buat, korang tahu, faham. Itu saja. Sekalipun berbeza dengan orang lain. So yang penting anda tahu dan faham, silakan. Okay, so itu saja. Mudah-mudahan sekali lagi saya doakan semoga kawan-kawan di luar sana dan sahabat di sana terus memperoleh keberuntungan, keberhasilan dan hingga mencapai financial freedom. Seperti biasa, trust yourself, trust your own analysis, and always be yourself. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.